debajo de tu cama, dentro del armario, tocando a tu puerta, acechando en la ventana. Energías oscuras se mueven a tu alrededor. Nada ni nadie puede escapar de la energía, aquello que no se ve pero se siente, todo lo que crees y lo que no crees. Pero pocos, muy pocos, hemos tenido el infortunio de cruzarnos con lo desconocido. La noche es, en las pequeñas ciudades, el tiempo perfecto para el silencio. Apenas algunos automóviles, apenas algunas personas. Todo el ruido y la aceleración del día de trabajo se calma por un momento durante la noche. De pronto, el silencio se ve interrumpido por el sonido del paso del tren, del cantar del búho, del aullar de los perros. Toda la noche es silencio, un silencio que resulta ser siempre un arma de doble filo. Siempre hay cosas que no queremos escuchar. Pero cierta noche, casualmente en octubre, en el distante año de 2007, me encontraba exhausto. El día había sido extremadamente agitado. Mi trabajo como mesero terminaba ahuyentando mi descanso, pues, a pesar de que rogaba por dormir, el mismo cansancio me incomodaba. Me mantenía así con los ojos bien abiertos, observando a la nada, con la mente en blanco. Aquella noche no era muy diferente a las demás. Siendo casi las 3 de la madrugada, todo se encontraba tranquilo. Así siempre lograba escuchar desde los lejanos sonidos del río que a un par de cuadras se encontraba, hasta el sonido del grillo que cantaba en mi ventana. Pero poco me duró el gusto de encontrarme con el silencio, pues dentro del mismo, un extraño sonido se hizo presente. Mi corazón comenzó a latir rápido. Mi mente comenzó a divagar entre posibles orígenes, distintas fuentes de las cuales aquel sonido extrañamente familiar, lejano, pudiera provenir. Pero nada. Aquel momento, aquel primer instante en el que de a poco comenzó a hacerse presente el doloroso llanto de una mujer, me paralizó el cuerpo. No supe cuánto tiempo duró aquel breve lapso de tiempo, pero entonces parecía eterno al intentar buscar una respuesta lógica. Mi ego no me permitía entrar en contacto con algo que todos aseguran que no existe, pero que entrando directo a mis oídos, a través de un llanto lejano, me hizo saber que existía la posibilidad de que todo lo que negaba fuera completamente real. Los segundos que el lejano llanto convirtió en minutos, por fin habían terminado. El silencio volvía a reinar sobre la noche, pero mi mente comenzó nuevamente a divagar sobre si aquello había sido una alucinación producto de mi cansancio o algo más. Cualquier cosa menos un acto fantasmal. El silencio entonces me permitió pensar las cosas.
No podía ser todo producto de la casualidad. Eso ya no era una alucinación. Ya estaba entonces completamente despierto. El cansancio, de hecho, ya no representaba un problema, pues, con los nervios alterados y el miedo al tope, mi cuerpo se olvidó que había trabajado todo el día y de pronto entré en estado de alerta. No sabía entonces qué hacer. El llanto era escalofriante. Mi cuerpo se había quedado inmóvil y lo único que pasaba por mi mente en aquel instante era el llanto que retumbaba aún en mis oídos. Mi cuerpo ya no respondía, pero mis oídos y mis ojos estaban más abiertos que nunca. Pero como siempre, una esperanza surgió desde el interior. Así, poco a poco el instante de miedo comenzó a desaparecer. Entonces, el silencio volvió a reinar la noche. Por fin podía dormir tranquilo. ¿O no? Algo o alguien había llegado a mi ventana. Cerca del río había nacido la leyenda que ya se había convertido en un hecho. Inmóvil y mudo del miedo, me encontré de pronto con un mundo totalmente desconocido. Cerca del río se escuchó el llanto de la mujer que en vida asesinó a sus hijos, entrando por mis oídos y recorriendo todo mi cuerpo con un poco deseable escalofrío. Aquella noche conocí el miedo a la muerte. Si este video te ha gustado, por favor suscríbete. Activa también la campana de notificaciones para que seas el primero en saber cuando subo un nuevo video. El mundo entero y sus historias caben en este pequeño rincón. Gracias por visitarme.